здоровье. Во мне вообще нету изъяна. Я вся в Дольче Габбана. Я сегодня в тренде, реально. И к тому же я танцую нереально. Танцую нереально, реально. Реально танцую нереально. Реально, нереально. Let's go! Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге оқиға орнынан жедел түсірілім бағдарламасы. Құрметті биде сешкен асын жерге қоятын бишілер, бүгін сіздердің айларыңыз оңынан туып отыр. Өйткені дәл бүгін Шымкент қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде шаңырақтар арасында флешмобтан жарыс өтуде. Олай болса, тақымдарыңызды қысып отырыңыздар. Ал құрметті бишілер, биден кейінгі әсерлеріңіз қандай? Біздің биден кейінгі әсерлеріміз өте тамаша, тіпті сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Тамаша болдылар, өте керемет. Ал енді сіздердің бүгін көрсеткен өнерлеріңіз сіздерді шынымен де жеңіс тұғырына жетелейді деп ойлайсыздар ма? Иә, біздің өнеріміз жеңіс тұғырын бағындыруымызға көмектеседі деген ойдамын, себебі біз осы шарқа өте де тыңғылық дайындалдық. Ал енді сіздердің өнерлеріңіз шынымен де үлкен еңбектің жемісі екендігі көрініп тұр. Дегенмен де басқа шаңырақтардың өнеріне қандай баға берер едіңіздер? Олардың сіздерден үстем түсіп жақтары бар дегендей, жалпы өз пікірлеріңіз оларға қандай үстемдік берер еді? Әрине, олар да жақсы өнер көрсетті, бірақ жеңіс біздікі болады, жеңіс біздікі деген ойдамыз. Сылай ма қыздар?